Jean-Baptiste Gresset, vers sur les tableaux exposés à l'Académie royale de peinture au mois de septembre 1737. Si l'on croit les plaintes chagrines de quelques frondeurs décriés et les satires clandestines de quelques auteurs oubliés, tout s'anéantit dans la France, le goût, les arts les plus brillants, tout meurt sous des dieux indolents et dévoués à l'opulence. Nos jours ramènent l'ignorance sur la ruine des talents, mais quelle lumière nouvelle dissipe le sommeil des arts, de la divinité d'appel, le temple s'ouvre à mes regards. Naissez, sortez de vos ténèbres, élèves de cet art charmant, qui, de la nuit du monument, sauve les spectacles célèbres, et fixe la légèreté de la fugitive beauté. De vos maîtres que dans ce temple la patrie honore et contemple, distinguez, saisissez les traits, et par le talent et l'exemple, élevés au même succès d'une gloire contemporaine, méritez les fruits les plus doux, c'est la seule gloire certaine, et l'avenir n'est rien pour nous. Si dans cette illustre carrière, la peinture sur ses autels, de Rigaud ni de l'Argillière, n'offre point les traits immortels. À juste titre, elle a pu croire que c'était assez pour sa gloire, assez pour enseigner ses lois, d'offrir les coipels, les détroits, et de conduire sur ses traces Vanloo, le fils de la gaieté, le peintre de la volupté, et Nattier, l'élève des grâces, et le peintre de la beauté. Quel présage pour Polymnie, la gloire des dieux du pinceau, à la reine de l'harmonie, annonce un triomphe nouveau. Après les exploits de Bellone, sous le règne du dernier Mars, la même main guidait au trône les Racines et les Mignards. Vous donc, et l'âme et le mécène des progrès d'un art fortuné, ouvrez des muses de la scène le sanctuaire abandonné. Des amants de la poésie qu'on y dépose les travaux et que sans basse jalousie, admirateurs de leurs rivaux. Ils y partagent l'ambroisie par de réciproques secours, augmentant leur clarté féconde, les astres éclairent le monde, sans se combattre dans leur cours. Crébillon des royaumes sombres nous peindra les plaintives ombres, et les célèbres malheureux, Voltaire du tendre Élysée peindra les mânes généreux. Et descendu de l'Empyrée, Rousseau viendra peindre les dieux. Quelques favoris de Thalie sauront avec légèreté crayonner l'erreur, la folie, l'histoire de l'humanité. Des fleurs, un myrte, une bergère seront les jeux de mes crayons, ou si Calliope m'éclaire et m'échauffe de ses rayons, j'offrirai l'image chérie d'un ministre à qui la patrie, dans ses combats et ses succès, dut l'abondance et l'industrie et l'éclat des jours de la paix, et qui, protecteur du génie, va dans le silence de Mars rendre les beaux-arts à la vie et rendre Colbert aux beaux-arts. Ut pictura poesis erit, Horace. Réponse au vers de M. Gresset sur les tableaux de Pierre-François Desfontaines, 1737. Digne élève de Polymnie, Gresset, dont le rare génie anime les doctes accents, quelle divinité cruelle nous prive aujourd'hui de tes chants. En vain, Pégase, de son aile, t'offre le secours généreux, avare des talents heureux que t'a prodigué le Hermès. Tu n'encenses que la mollesse, elle captive tes esprits, tes fers lui servent de trophée, tandis que les 9 chastes fées qui président à tes écrits ne reçoivent que des mépris.
À quelle erreur ton cœur se livre, esclave d'un fatal loisir, exempte de crainte et de désir, pour les arts tu cesses de vivre. Quels nombreux et rares trésors tu dérobes à ta patrie, le goût s'envole et fuit nos bords depuis que ta lyre chérie laisse sommeiller ses accords. En vain tu fais l'apologie de ta riante léthargie, ton cœur loin de la vérité, du plaisir n'embrasse que l'ombre. Crois-moi, quitte le manoir sombre de la perfide oisiveté. Qui captive ta liberté, court, vole et fuit ta renommée. Elle offre un assez vaste champ déjà pour toutes les semer. Est-il d'aiguillon plus piquant? C'est dans cette illustre carrière et des plaisirs et des honneurs qu'on trouve cette joie entière, qui seule peut remplir les cœurs. Et si, je l'apprends de toi-même, Gressé, le Dieu de l'agrément doit presque tout au sentiment, je place le bonheur suprême dans les nobles jeux de l'esprit. Tu peux, dans ta facile veine de la gloire contemporaine, chaque jour recueillir le fruit, mais si tu veux, loin du Père-Messe, fidèle à ta chère paresse, couler paisiblement tes jours, et dans les jardins de Cythère, sur les traces de ta bergère, guider les jeux et les amours, il faudra du moins pour lui plaire qu'une danse vive et légère soit l'heureux fruit de tes accords. Nouvel Amphion sur nos bords, que les premiers sons de ta lyre élèvent de superbes murs, qu'à ta suite en foule elle attire les ours, les rochers les plus durs. Comme autrefois celles d'Orphée, oui, Gressé, tels sont tes destins, nés pour enchanter les humains, sors d'entre les bras de Morphée. Ne prodigue plus ton encens aux dieux destructeurs des talents, il faut abandonner leur temple, esprit qu'on ne peut trop goûter, soit le désespoir et l'exemple de tout auteur qui te contemple et fait gloire de t'exalter. Ne vante plus de ta paresse, l'ingrat, l'insipide plaisir, c'est une séduisante ivresse qui nous empêche de jouir. Ce n'est pas ainsi qu'Épicure et ton cher maître Anacréon, amant de la belle nature, mettait à profit sa leçon. Élèves de l'expérience et connaisseurs en volupté, dans une douce jouissance, ils plaçaient la félicité. Peu jaloux des choses futures, le passé pour eux n'était rien, le présent était leur seul bien, ils t'ont frayé des routes sûres, leur succès sera ton soutien. La volupté sensible et pure consiste au choix de nos travaux, le travail devient un repos. Marche sur les pas de voiture de Lafare et des Chaulieu. Les derniers traits de ta peinture m'ont frappé l'esprit et les yeux. Il me semble voir dans leur Louvre les dieux des vers et des beaux-arts, de leurs trésors que je découvre, je n'assouvis point mes regards. Mais parmi tant de beaux ouvrages, que vois-je? Quel pinceau divin est venu tracer ces images d'un goût naïf et noble et fin? Les jeux innocents de l'enfance sont les yeux d'une habile main. La vivacité et l'élégance varient, animent les objets, elle anoblit tous les sujets. À ce trait on doit reconnaître l'élève du goût, un grand maître, le peintre du rire badin, et l'ami des grâces, Chardin, souffre que ma muse offensée de ton silence sur un nom, chéri d'Apelle et d'Apollon, le retrace dans sa pensée. Que j'aime avoir de Crébillon l'éloge ébauché par ta lyre, c'est Calliope qui t'inspire pour notre Virgile nouveau. Il faut le chanter ou se taire, et qui sait respecter Rousseau saura rendre hommage à Voltaire.
Si les objets trop sérieux fatiguent ton pinceau volage, peins-nous son voile, son nuage, les fêtes, les exploits joyeux des héros du galant rivage. Plante un myrte, sème des fleurs, sur la route de ta bergère, chante l'amour et ses faveurs. Non, sois discret si tu veux plaire, quitte les rives de Cythère et prends ton essor vers les cieux. Que ta riche et docile rime du badin s'élève au sublime, que des traits dont tu peins les dieux, elle présente à nos neveux un ministre grand dans la guerre. Et plus grand encore dans sa paix, qui naît pour étonner la terre et rendre heureux tous les Français, de son vivant voit sa mémoire croître, se répandre en tout lieu le solide éclat de sa gloire, à presque éclipser Richelieu. Quel plus noble emploi pour sa cause, graisser soit l'écueil des censeurs, ta paresse n'a plus d'excuse, écris et charme tes lecteurs.